Barundi haguruka. Okay, tubigire bimwe byose rero. Tuvuge ngo ndavuze ngo abigenga muriho, guca mvuga ngo muriho, haguruka dukayangane, sivyo? Abigenga muriho, abigenga muriho, haguruka. Nikomera amashyi mu abantu b'igitangaza. Ndashaka kubashimira, ndazi ko muri mu kazi kandi kuri mwebwe umunota ku munota muba mufite ibintu byinshi mukora, ifaranga ntirigucike, uri umudandaji mu isoko n'ahandi, ariko waduhaye uyu mwanya wawe turagushimiye cyane. Bababwiye nitwa Nahimana Dieudonné, nkaba muri kino gihe ndiko nditoza n'umushingamateka yigenga mu ntara yagutse ya Bujumbura. Rero igituma nagiye kwitoza si ukubera ko ndi mu gihe cy'agashomeri ndiko ndarondera akazi, oyaye, sanze ndi umwungere, ndarongoye ishengero, mfise ibintu byo kwigisha ibijyanye n'iby'uburongozi mu bihugu bitandukanye ku isi, nta buryo bwo kubaho nuvuga ngo mbuze, ariko nahisemo kuza kwitoza kugira ngo userukire wewe wese uri muri kino kibanza, kumbure wumva umengo ntuzi neza uriko araguserukira ko atahura ibibazo byawe uriko uracamo. Rero jewe nje nk'umuntu atigeze aja mu vya politike, nta mugambwe n'umwe nigeze njamwo, sivuze ngo imigambwe ni mibi, turakunda bagenzi bacu turi kumwe bari mu migambwe, ni vyiza, kandi naho notsinda muri aya matora sinzoba ndi jenyine muri amashinga amateka, tuza turi kumwe n'abandi bavuye mu yindi migambwe, ariko nagomba yuko ubwa mbere abantu batari mu migambwe nabo bitorera ubaserukira, uwigenga agashobora kuza kuvuga ku bibazo bijyanye n'iby'ubuzima bwabo. Je rero si kubera ko mfise uburyo bwinshi cyane ngomba kubukoresha, ariko narabaye mu buzima bugoye muri kino gihugu, narabaye mu buzima bubabaje mu buto bwanje. Je nakuze mu ntambara, umuvyeyi wanje arapfa mu ntambara, nisanga ntagira aho mba, inzu yabomotse ntagira aho ndara, iminsi mine nkara mw'ibarabara, mba mu buzima bugoye ngaha mu gisagara, ariko ndagumana ivyizigiro yuko umunsi umwe ubuzima bwanje buzosubira gusubira kumera neza. Abandi rwaruka rwinshi muri ico gihe ruja mu vyo kwicana, ruhitamo kuja mu migwi yo gukora ibintu bitameze neza. Je ndigumya ndirinda kuja mu bintu vy'ubukozi bw'ikibi, vy'intambara, byo kwicana, byo kugiranira nabi. Imana iranshoboza buhoro buhoro, nta mutima wari ubabaye cane, naciye mu ngorane nyinshi, narashobora kumara iminsi ine ntagira ico mfungura, ntagira aho ndyama. Umugenzi umwe yari yarambonye kera mu ishure, arantora arampa indaro muri universite y'u Burundi, ndagenda kubaho atariho niga kubera ko sinafise ingene mbaho. Rero nabaye mu gihe ngera ahantu nicuza nkavuga ngo kubera iki navutse, kubera iki navukiye mu Burundi, kubera iki navukiye mu muryango watumye nca mu ngorane nk'izo ndiko ndacamwo, kubera iki navukiye mu gihugu kiriho kiraba mu bihe bigoye, ariko sinatakaje ivyizigiro, naragumanye ivyizigiro yuko umunsi umwe bizoshobora guhinduka. Hanyuma rero kubwo kwitonda no kumviriza umugenzi wanje yari yampaye indaro muri universite, aratangura kunganiriza ijambo ry'Imana, arambwira ati naho uyu munsi atavyizigiro, Imana ntiyaguhevye, Imana igufitiye umugambi mwiza, urashobora gushika kure mu buzima bwawe. Hanyuma ndamubwira nti ivy'Imana nabivuyemo, iyo Mana yemeye ko mba imfuvyi, yemeye ko ngorwa, ko amashuri ahagarara abandi bariko bariga, iyo Mana ntayo nemera. Arambwira ati ni ukuri Imana iragukunda, igufitiye umugambi, ivyo uriko uravuga ni ivy'idini. Ndamubwira nti oyaye. Hanyuma umunsi umwe twicaye arantiza Bibiliya, ndasoma, muga ndayisoma mfise intumbero kugira ngo ndamusigurire ko ata Mana ibaho. Ndiko ndasoma ntangura gutahura urukundo rw'Imana nawe kurwumva mu buryo butandukanye, bizana cyane cyane gutahura ingene nkwiye kugira n'imbabazi abari bambabaje, abari bangiriye nabi muri ico gihe nari co naca mu bihe bigoye. Ndemera guca bugufi, ndemera kubabarira. Hanyuma ndamubaza none nokora iki? Arantwara ahantu bariko barasangira umunsi umwe kuwa gatandatu, hajya kuri centre communautaire, baratwigisha ijambo, arambwira ngo niwihana ugahinduka ukizera Imana ubuzima bwawe buzomera neza. Byari bigoye gutahura kubera ko nari mbayeho n'ubuzima bugoye buruhije. Sinababwira iyo nkuru yose, ariko kuva ico gihe ubuzima bwanje bwarahindutse. Ubwo buzima butanguye guhinduka, ntangura kwiyumvira ico nomarira abandi, nanje naratatu nari bwashobore kwishikanako. Ico gihe hari abana benshi mw'ibarabara b'imfuvyi, kubera intambara iriko iraba hirya no hino y'igisagara, bari abana benshi cane. Ntangura kuza ndatorera bamwe bagwaye, nkabatwara kw'ijabe ahantu hari kirinike babavurirayo, bakabavura, ntagira ico ndabagaburira. Umunsi umwe ndaronka umuntu mu mafaranga, ndafata ishamburete imwe mu bwiza ku gicumi nimero 2, ntwara abana ba mbere, ndabaha indaro, barararayo. Je nanje nkisavye indaro ntagira aho mba. Buhoro buhoro nkagenda gutora ibyo kurya byasigaye mu mahoteli ya Novotel n'ahandi, nkabishyira mu masashe, nkazana kuri Place l'Indépendance, tugasangira n'abana 100, 150, 200. Buhoro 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 Imana itakunyugura umuryango, mpura n'abagenzi. Umuntu umwe araza arabona ibyo niko ndakora, ngira ikigongwe, akota inzu yiwe nziza muri Rohero, ambwira ati inguze kuyibamo. Ndagenda, abana bari bakiri kuri Palais des Arts, hajya mubona kuri Palais des Arts niho twakoreye imyaka 8. Ndagenda ndafata abana b'abatoyi muri abo, ndabatwara, baza kubana nanje muri iyo nzu. Nagize mariage, ku munsi wa mariage mfise abana 30, tudasangiye ubwoko, tudasangiye intara, ntazi iyo baje bava, ariko kubw'urukundo numvise Imana asize umutima wanje kuva ntangiye kuyikurikira, ndabakira, ndabashira mu muryango. Hanyuma mu Imana ingira neza, ndubaka, ndabana gukora ibikorwa, ntanguza ishyirahamwe ryitwa New Generation ryigisha ugwaruka ibijyanye no kwiteza imbere. Mbona ba bana batanga gutera imbere, dutangura kurota ibintu binini. Nta mwanya bafite wo kubabwira ibyo twaciyemo byose, ariko kumbura abakurikira amakuru mwarigeze kumva abana bavuye mw'ibarabara mu Burundi bagiye gukina umupira, baserukiye Burundi muri Brazil, bakaba ba kabiri ku isi yose. Baragenda gusubira kwirukanka muri Brazil nyene mu mwaka wa 2016, umudari wa mbere w'inzahabu warose umwana natoye mw'ibarabara afise imyaka 4. Ubu ni umugabo akuze, dukorana ibikorwa, atavyizigira afise, atazi niyo yavuye, atazi n'ingene abavyeyi bapfuye. Hanyuma abo wa mbere baravuza Burundi bwacu muri Brazil kubera uwo mwana. Mu nyuma turagenda mu mwaka wa 2018, turagenda mu Burusiya, turagenda gukina, baba ba gatatu ku isi yose. Nyiricubahiro mukuru w'igihugu arabakira, abana bavuye mw'ibarabara baraja muri Palais, arabakira. Ku munsi wo kwikukira, itariki 1 y'ukwezi kwa kwindwi, niho banyambika ikidari. Umukuru w'igihugu aravuga ati uyu muntu twaravye yagiye arakora byose muri kahise, dusanga yaritangiye igihugu. Banyambika umudari w'intwari ku kibuga ujya munsi mukuru wo kwikukira. Mu ico gihe turabandanya, abana bagenda gukina muri Qatar, baraza babaye ba gatatu ku isi yose. Ariko si ivyo gusa, tubana dukora kugira ngo dufashe gwaruka kwiteza imbere. Rero narabonye ingene biremereye kuba muri kino gihugu iyo umuntu adafite ivyizigiro vy'ejo. Ndabona nti ntivyogarukira ngaho. Ngiye gukurikirana nsanga umuzi w'ibibazo twama turiko turasubiramwo bidusubiza inyuma n'ibibazo bijanye n'ingene vy'intwaro bitunganijwe. Ugiye kuraba muri kahise, kuva Uburundi bwikukira, kuva kwa Gasore bamwica, kuva umwami Ndize bamwica, kuva umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye bamwica, iminsi yose bamusanga igihe cyose agombe kuba demokarasi, hama hariho abantu barondera ingene ibintu bidatera imbere ngo bishike kure. Ugasanga hama hariho abantu baza iminsi yose haza ibibazo, ubwicanyi, abantu bagapfa bagahunga. Myaka 60, myaka 72, myaka 93, 88, ukumva iminsi yose hama hisubiriza intambara, abantu bapfa bazira ico batigize kuba, mu bwoko bwose, mu ntara zose. Rero navuga rero nti hako twobana gusa ndiko naba umuntu azimya umucanwa gusa, waba ugenda gutora abantu utavyaye, ugerageza kubarera, ko n'uyu munsi ndafise abarenga 100 nama ndiko ndarera kugira ngo baje mu mashuri. Bavuga nti igihambaye nuko dukuraho uwo muzi mubi utuma twama dusubira inyuma misi yose, twisubiriza mu nzankano zitagira akamaro. Usanga rero igihambaye n'ingene amategeko y'igihugu atunganye. Rero kugira ngo amategeko y'igihugu atunganywe neza, bisaba ko abari mu kibanza cyo gutunganya amategeko baba ari abantu babizigirwa, abantu b'icitegererezo ciza, abantu bagize ico bamaze muri kahise k'igihugu. Rero muri kino gihe turi mu minsi y'amatora. Ubu gutora nibwo buryo bwa mbere bwo muri demokarasi buha uburenganzira umwenegihugu wese kugira ngo ashobore gushikana ijambo ryiwe kure. Bugute mu gutora umuntu azi, yizera, amubwira ati wewe ndagutumye, genda userukire. Igihe bazoye ko itegeko rijanye n'ingene batunganya amasoko, igihe bazoye ko itegeko rijanye n'ingene batunganya amashuri, igihe bazoye ko itegeko rijanye n'ingene abantu bahana uburushanyo mu bijanye n'ivy'umushahara, ni gute wewe ko ndakwizeye woserukira kugira ngo itegeko rizotogwa rizongirire akamaro. Rero jewe n'ukuri naje ngaha nafashe uburyo bwanje nabitse mu kazi kose ngena nakora. Abagenzi banje bose baranterera, bamwe bantiza imodoka, abandi bampa amafaranga kugira ngo nze kugira ngo muri kino gihe c'itora, mu gihe cyo guhitamwo kwawe, uhitemwo umuntu uzi. Uvuga uyu muntu ndazi izina ryiwe, ndazi kahise kiwe, ndazi ibyo yakoze, ndamutumye anserukire. kugira ngo mu gihe azoba ariko arafata ingingo azobe yitwaritse ubuzima bwanje. Rero jewe sinje kurwanya abari mu migambi, sindi mu bantu barwanya ubutegetsi, sindi ni mu bari mu butegetsi, ico sico kibanza mfise. Jewe ndi wigenga, ndi hagati na hagati, ni umuhuza wabo bari mu ruhande rumwe canke urundi. Ariko tuje kugira ngo wewe niwanyizera ukantuma nk'uwizera, nk'uwigenga pardon, uzoba uzi kutumya umuntu ashobora kukuvugira yitwaritse ibibazo vyawe. Nimba waciye mu buzima bugoye, ndabuciyemo, ndabuzi. Nimba uyu munsi ufungura rimwe, ndabizi, ifungura rimwe ibyo kurya basigaje muri Université y'u Burundi, abanyeshuri bahejeje kurya aribyo ndya ku mugoroba gusa, ndabizi ibyo ari byo. Ndabizi kurara ahantu hatugaye, ndabizi kuja ahantu ntafise umuntu n'umwe ariko aranyitaho, ivyo ndabizi. Kubw'ivyo uyu munsi naho noba ngize aho ngeze. Ego uyu munsi ndagenda hirya no hino kw'isi, nta kwezi guhera ntafashe indege ndiko ndigisha urwaruka rwo muri Afurika, rw'i Buraya, rwo muri Amerika, ariko nta kinza kubigisha. Rero ndiko ndababwira, Uburundi ni buri gihugu Imana yahezagiye, ariko ingorane ituma wewe nanje dushobora guca mu bihe bigoye n'ingene amategeko atugenga atunganywa. Rero singomba kubarambira, nagombye kukubwira ikintu. Urutoke rwawe rwo gutora itariki 5 kwa gatandatu ni ijambo ryawe utanze ryo kuvuga ngo ndahisemo umuntu kuko ndamuzi, kuko ndamwizera, kugira ngo aserukire. Kandi si mpisemo umuntu agiye gusambura konona igihugu, ni umuntu muri kahise yagize icyo yerekana yuko ashobora kumarira abarundi n'abarundikazi. Ndabizi hari abari mu migambi ngaha, umugambi wawe uko bariko babivuga mu kanya ntiwuvamwo. Ubwo urashobora kuvuga uti jewe sinzi uwagize uwa mbere kuri liste y'umugambi nzotora, sindamuzi uwo muntu, sindanamwumva. Kubw'ivyo rero reka nitorere uwigenga, nzoguma ndi mu milita w'umugambi wanje, mugabo nzobazi yuko nahaye ijambo umuntu nzi ko ari umwizigirwa, ico azovuga kizogira akamaro. Ejo bundi mwarabonye Igitega, nyecubahiro umukuru w'igihugu ariko arugurura isekeza ryo kwiyamamaza. Jewe baransavye yuko arije mvuga ijambo rya mbere Igitega, nserukiye abazokwitoza bose. Bwari ubwa mbere umuntu atari mu mugambwe bamuha ijambo, ariko vyabaye ikimenyetso ciza ko turiko turinjira muri demokarasi, aho ijwi ryawe rigira akamaro rigatuma ushobora kugira ico uterereye muri kazoza ka kino gihugu. Rero ikintu ca mbere nyamukuru naje kubabwira nico, naje kubwira ngo ku munsi w'amatora itariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu, umunsi winjiye mu kazu k'itora, uzokubitiza hagati b'ampembero, wibuke uti jewe ngomba gutora uwo nzi, izina ryiwe yitwa Nahimana Dieudonne, inimero yiwe nimero 27 kw'ikarata y'amatora mu ntara ya Bujumbura. Kandi ku gapapuro bampaye n'ibimuranga vyose hariko inimero za telefone, ninamukenera numvise hari ikibazo kuko turahura naco mu kazi nzomutelefona. Ufise amafaranga menshi gusumbya uwo muntu muhagararanye, ashobora kuba agusumbya ko yafunguye 3 ku munsi, ariko nawe Imana ntiyakwihenzeko, Imana ntiyakwibagiye, Imana igufitiye umugambi mwiza. Kugihema kugisha ufise umutima utera, kumwe mu myaka 10 iri imbere uzoza uhagaze ku modoka nkanje nguko, uri umuntu ukomeye, uri umuntu udasanzwe, uri umuntu nawe ushobora kugira ico umariye abandi. Hari umuntu w'inshuti yaraje arasanga mu buzima bugoye, ambwira mu gifaransa, ambwira akajambo mu gifaransa avuga ngo Dieudonné tu seras un vaurien. Mu kirundi yaraje ngo kuvuga ngo wewe ndakuravye amashure yahagaze ntugira aho uba, wewe nta n'inkono y'itabi uzovamwo, niko bavuga mu kirundi. Ariko umuntu ataco navuyemwo vy'ukuri, umuntu ataco navuyemwo. Nawe none gufitiye inkuru nziza, ushobora kuba utarayifunguye, ushobora kuba ufungura rimwe, ushobora kuba ata muvyeyi ubwira, ushobora kuba ata diplome ufise, vy'amashure yarahagaze, ariko uyu munsi nigisha mu makaminuza akomeye kw'isi, ndinjira ahakomeye, indongo z'igihugu turicarana, ntibambaze amadiplome, bambaze ico namaze mu buzima. Nababwiye ko ndamaze imyaka 3 ntamaze ukwezi, sinababesha ngaha ngaha imbere yayo, ntamaze ukwezi nafashe indege imyaka 3. Naha kuwa mbere w'indwi, kuwa kane w'indwi ihera nari mu ndege, nigo ndiko nazunguruka kwigisha kw'isi. Kubera iki? Kubera ku munsi umwe narasuye kumenya ko Imana itanyihenzeko, naho nabaye imfuvyi, naho navukiye ahantu ruguru kure atagira ateteye imbere, uyu munsi kubw'ubuntu bw'Imana ndi hano. Ngomba kuba ari rero wewe wiheba uyu munsi. Imbere yuko ndangiza iyi miyamamazo, murazi je muzontora naho muzontora ni imyaka 5 gusa, sinzi ko bizobandanya, ariko nagomba nakubwire ngo utore uyundi muntu umwe. Uwo naramutoye 95, niwe yahinduye ubuzima bwanje. Uwo naramutoye ndamwemera ko ari we mbera umukiza, ubuzima bwanje burahinduka. Naho bari abantu babiri gusa kuri uyu mugoroba, imbere yuko ndangiza imiyamamazo, uyu mwanya wo kwiyamamaza nabirangije, avuga nka kume navuga hari kuwa gatandatu mu gitondo. Ico gihe nagiye kuri centre communautaire kubera ko bambariye ko nza kuronka icayi n'umukate, kubera ko vyarangora kuronka. Ndamubwira uwo muhungu nti reka ndamwerekeza ntaco. Ashitse hasi, ashitse ndinjira, umuntu ariko arigisha ari umukongomani, yigisha ibintu bine. Aravuga ngo igituma ngo icambere coco Imana iragukunda uko biri kose, yakoreye mu ishusho yayo, igifitiye umugambi mwiza. Igituma uhema utarinze kuza gucomeka muri prise ku mugoroba, umutima uratera imyaka yose umaze utarinze kuza kuriha ikori ryo kuriha amafaranga kubera umutima utera. Ugiye yakuremye agufitiye umugambi mwiza, kandi uzobaho kandi uzoranirwa. Ndavuga nti jewe n'ubuzima ariko ndacamo. Icya kabiri aravuga ngo kubw'urukundo yagukunze yatanze umwana wiwe araza gupfira ku musaraba, arapfa kugira ngo niwizera ababazi ariko yabaje ku bwawe ushobore kuronka ubuzima bushasha. Aravuga ati rero nibafata ingingo yo kumwakira ngo akubere umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, ubuzima bwawe birahinduka. Namubwira nti oya, ivyo vyasaba inguvu nyinshi, kombe b'ingeso n'ibindi byinshi. Arambwira ati oya, gihambaye gusa ni ukugiranira nawe isezerano. Aca asomera umurongo muri Bibiliya mu Baroma igice c'icumi umurongo w'icenda gushika kw'icumi, ngo nibizerese umutima wawe ukaturisha akanwa kawe ko Yezu Kristu Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye uzokizwa. Arambwira nti je nakuze ndi umukristo, oya si ivyo. Ati si kubera ko papa na mama wawe ari abakristo cyangwa usengera mu muryango mu idini ry'abakristo, oya ni isezerano ugiranira hamwe nawe. Iyo ngingo ndayifata, ubuzima bwanje burahinduka. Ibi ntibijanye n'ivy'uburongozi ariko nababwira, ibi bijanye n'umuntu umwe gusa nje kubwira kugira ngo agire ivyizigiro nk'ivyo yagize. Uyu munsi ushobora gufata ingingo, naciye mfata uwo munsi mu gitondo kuwa gatandatu muri centre communautaire, ubuzima bwawe bukaba ubundi bushasha bugahinduka. Vyose biva ku ngingo. Kugira umukobwa yemera umuhungu ko bagize mariage, yahora ari umuseribateri agaca ahinduka umudamu, bagatahana bakabana mu nzu, niko umuntu asezeranira Imana ko yemeye kuyikurikira, ko yihanye, maze ubuzima bwiwe bukaba bushasha. Ibi si ivy'amatora, ibi ni vya jeje kubwira umugenzi wanje ariko aranyumviriza ngaha gusa, sivyo? Ninde muri mwebwe avuga ati jewe uyu munsi ndagomba kugira isezerano n'Imana yuko yemera ko Kristo yapfuye ku bwanje, ndamuha ibyaha byanje, nakira imbabazi ziwe, maze nzashobore kuronka ubuzima budashira. Niba uri ngaho uduze ukuboko kwawe, ndagufashe gusenga. Urebe gusa amaso n'uri iruhande yawe, ugare amaso yawe, ntiwiyumvire ku buzima bwawe, ntihagire usubira kuvuga n'abasavye. Wewe wadugije ukuboko, subira hamwe nanjye iri sengesho, usubiremo aya majambo uvuga uti Mana yanje, uyu munsi ndatahuye ko unkunda kandi ko wandemye mu ishusho yawe. Ndamenye neza ntabikekeranye ko watanze umwana wawe Yezu Kristo agapfa ku bwanje. Ndizeye ko yazutse mu bapfuye kugira ngo abe ubuzima bushaje. Uyu munsi ndamwakiriye ngo ambere umwana n'umukiza w'ubuzima bwanje. Ndihanye ingeso mbi zanje zose, ndakiriye imbabazi zawe. Kuva uyu munsi mbaye icaremwe gisha, ibya kera byose biraheze, vyose bibaye bishasha. Urakoze kumbabariye, urakoze kunkijije, ndabisenze ndavyizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Kana gusengere nk'umukozi w'Imana, kana gusengere mu majambo make. Mana muremyi w'ijuru n'isi, turi hano ko turakubasha. Ego twaje mu vy'amatora ya kino gihugu, ariko mwami muri uyu mwanya ndagushimiye kuba yakaje gushingira intaye muvukanye. Iyi ngingo afashe nibe intabanduka mu buzima bwiwe, nkuko ubuzima bwanje bwahindutse, nawe reka ubuzima bwiwe buhinduke, ntazosubire kumenya uko yari asanzwe, agira ivyizigiro vya kazoza, aguhanga amaso nk'Imana yamuremye umfitiye umugambi mwiza, aroranirwe muri vyose. Urakoze ko nzokumva intahe, Ko bivuye kuri uku gusenga kuri uyu mugoroba, mwene data uyu muvukanyi yabaye uwundi muntu mushasha. Mu myaka 5, 10 iri imbere azoba ari umuntu akomeye akoreshwa nawe iby'ubuhizi nk'uko wabinkoreye. Urakoze kurumvise gusenga kwacu, ni mu izina ry'Umwami n'Umukiza wacu Yesu Kristo bisenze, amen. Imana ibahezagire. Ibyo byari byo ku ruhande rwanje, ariko nashaka nabibutse icyari cyatuzanye, icyo kiri ku rundi ruhande. Niba wumva umutima wawe wonyize ko ushobora kuguserukira mu nama nshingamateka tariki 5, sinzi ko baberetse ingene muzotora, barabereka neza ingene muzoshobora guhitamwo Uwigenga na Hemana Dieudonné. Uyu mwanya nawe ko ndabasengera, ushobora kutanimera n'Imana, ushobora kuba uri mu yindi dini. Abagenzi banje bose mu madini atandukanye, nta ngorane mfise. Ibi nabivuganye n'abari bashatse gusa ko umuntu abafasha gusenga, ariko igihambaye turondere abarongozi baduserukira kandi dushobora kwizera. Imama mwashoboye kumviriza amajambo nababwiye, mukumva twahuje, dukomere amashimana cyane. Ndabashimira. Abigenga muriyo, abigenga muriyo.